Letra L, sonidos y trazos. Hola, hoy aprenderemos el sonido de nuestra letra invitada, la letra L, con ayuda de nuestro amigo el león. Recuerda que los sonidos de las letras son muy importantes en el universo del ABC, porque ellos nos permiten aprender a leer para conocer el mundo y también nos permiten aprender a escribir para poder expresar lo que habita en nuestro mundo interior y que muchas personas de muchas épocas y lugares puedan saber lo que habita dentro de nosotros. Hoy te propongo que puedas observar la forma en que mueves tus labios y el sonido que produces cuando dices la palabra león, libertad, lealtad. El sonido de la letra L es I. La L suena I, la L suena I. León, león, la L suena I. La, le, li, lo, lu, la L suena I. León, león. León. Loro. Lupa. Lavadora. Linterna. Trazos y sílabas, nuestra historia. En la noche de Ciudad Ferrocarril, sobre el cielo aparece la luna, quien deja caer un largo destello de luz que ilumina un lugar lejano y nos permite ver un lago, alrededor del cual duerme un león con su familia. En el día, los rayos de luz del sol vienen desde el cielo hasta la tierra, iluminando como una lámpara ese lejano lugar donde habita el león y su familia. Observa los trazos de la L mayúscula, luz y el lago, y la minúscula, el rayo de luz desde el cielo a la tierra. El sonido de la letra L es el sonido I. La L suena L, la L suena L. León, león, la L suena L. Ahora es tu turno de escribir los trazos de la L mientras practicas su sonido. Y de empezar a combinar el sonido de la L con cada una de las vocales para crear sus sílabas. Lámpara. La. Al ser la primera sílaba la voy a escribir con la L mayúscula. Ahora vamos con la siguiente sílaba. León. Limón. Lobo. Luna. Completa 2 rengloncitos con las sílabas I,
Practica la escritura y lectura de las sílabas con nuestra letra invitada, la letra L. Luego retoma nuestro tablero de autoconsulta para que puedas practicar el ABC buscando nuestra letra invitada. A, B, C, H, D, E, F, G, H, I, J, K, L, león. Vamos a dibujar a nuestro león para recordar el sonido de la letra L. León. León. Tiene 2 golpecitos de voz. El primero es león. Ahora vamos a practicar las demás sílabas que hemos aprendido. Puedes retomar por grupos de sílabas diciéndole a la mamita o al papito que te hagan un dictado, o puedes retomar también las sílabas en distinto orden para repasar sus sonidos. Si no recuerdas alguna de las letras, recuerda consultar tu tablero de autoconsulta. Observa que las letras que hemos trabajado hasta el momento permanecen en la tierra. La P baja hasta el mar y la L viene desde el cielo. Puedes leer las sílabas que acabas de escribir para practicar y repasar. Finalmente, recuerda hacer tu alacena de palabras con el sobrecito de la letra L. Las sílabas y las palabras que te permitirán repasar todos los días los sonidos de la letra L. Y repasar los sonidos de las letras que hemos trabajado. M, P, S, S, L. Usa las fichas para formar palabras. Por ejemplo, sala. O cortas frases con las palabras que están en tu alacena de palabras. Por ejemplo, la media. Y recuerda enamorarte del aprendizaje. Un abracito para cada uno. Bye bye.